On your marks, carry your PVC, enter where you register and vote. Our people wey dey for house, wey dey watch, I go say welcome to the ogbonge politic discussion show, As E Dey Hot, on top of the Chairman Television Station, Wazobia TV on top Star Times Channel 195. And oyibo people go talk say we are at the threshold of history, sake of say not too tey, everybody wey dey inside obodo Nigeria wey qualify go come out do wetin constitution give them right to do, so that Naija go continue to dey grow and Nigeria go continue to dey move forward. On top of As E Dey Hot today, we go chook mouth on top of important things, especially how to tell you make you behave on election day so that you no go put yourself for trouble. Because I no know before, I no hear, dem no tell me, no be excuse. My name na Ezugu Chukwudi. And sake of say e dey very, very important, I no go come studio alone. I dey with my brother wey sabi well well as e take concern the matter as e dey hot. Yes, good morning, Nigerians, and welcome to today's edition of As E Dey Hot. Chukwudi, I bin wan ask you, say you no fit come studio alone. I bin wan ask you, say, you know, only you dem design the studio for? But just because of say tomorrow na election, and make we just say, make we act friendly today, because of say tomorrow everybody go go out there, go vote for whoever they wan vote for. On that platform, I say, the D-Day don come. And I wan believe say we need to do it in shake hand to say, yes, congratulations, say that moment don come. Well, our viewers, As E Dey Hot na the program, and my name never still change. My name na Nkubi. We need to, You just dey, you come studio. No, no. Wait, excuse me. You come, dey ask for handshake. No, you, no, no, because tomorrow is the D-Day. Now you dey, oh, okay, you, yeah, shake me now. My hand dey center, shake me now. No, shake me whether you no go fall. I expect make you extend the hand further. I extend which hand further? Extend that. Oh, you don come dey command me again. Oh, a day to election, you na command you wan dey command me. Oh, God. Okay, well, let's move on. Our people wey dey for house, based on say, we wan give you the opportunity sef to talk am as e dey hot. We don customize one particular way wey be say you fit anything as e take concern picture o, video or news story wey be breaking news wey you wan give us, so that we sef go know say, na like this e dey happen for your area, so that the full Nigeria go know as e dey happen. You go quickly just rush to eyewitness@wazobiatv.tv. Any picture wey you get, any video wey you get, any breaking news wey you get as e take concern the election wey dey happen for your area, when you take your eye see korokoro, just carry am, put am on top of there, so that we go use this our medium here, show the whole world, make dem see am. And viewers, the I in wey we dey address, no be I say I, na I, I, the single I like this. Then the witness follow am at wazobiatv.tv. E be like say we go spell am. Make we spell am. This is it. IWITNESS@wazobiatv.tv. Make we tell them say that at no be AT. No be A, of course, na at wey be say wey get circle round. A wey come carry circle round am. Na the at wey we dey talk about be that. So our people wey dey for house, una don hear am. Eyewitness@wazobiatv.tv. No carry last. As the thing dey happen koro koro for your area, just picture, video, story, just carry am, put there, make the full Nigeria hear you. And based on say, we wan give am as e dey happen, we go sit down gidigba inside studio from morning till evening to dey tell una as everything dey happen inside various places for obodo Nigeria. We don send out our people already, even before the election day, make dem go balance for some places, make dem use their eagle eye, dey see as things dey happen, dey get information from people, and dey send am inside studio wey we go dey show the full Nigeria. Yes, the Inspector General of Police, Suleiman Abba, yesterday, wey be Thursday, dem arrange one particular, dem customize 15 electoral offences. When we say electoral offences, na things wey be say if you do am, you don enter trouble. Dem arrange 15 of them, come put am out, say make everybody hear o, because if dem catch you, you no go talk say, "I no hear, I no know, my mama no tell me, my papa no tell me." But based on the love wey we get for you on top of As E Dey Hot, based on the fact say we believe say everybody inside obodo Nigeria suppose behave well, Ezugu Chukwudi Anunkubi come gather the thing, say before it is too late, make we talk am, make everybody for hear am. And then the first one wey we get for the list na casting of vote twice or more. You go talk am for Pidgin. And of course, na may I first get, see, casting of votes twice or more. That is, you no get the right. That you no get the license. You no get the ID card in any way to say you wan do wetin, you wan vote two times. Because na just one man, one vote, and na one time you go vote. If you go say you go do pass yourself, you go dey vote pass one time, and hand catch you, dem catch you. No offense o. We no even dey talk say whether No offense o. That's why they bring out this thing now. Make una do wetin, make una hear am, so that if e happen, they go say, of course, they go tell, say they go tell you say they no tell you. You go tell your mama no tell you. This one no get anything to do with mama. Na yourself. Wetin carry you go dey vote once or twice? Na the question you go need to ask yourself. For that reason, one vote, and which is your vote? So if you just respect yourself, go the center. If you don do your own, you don do am. Nothing like say, I wan vote for another person. No, na just one man, one vote. That one na the first electoral offence wey be say if you do am, you don commit offence o. And our police people, we know say, well, if you try am, just say you dey even dey think am for your mind, dem go catch you. If you like, get old age anywhere, just say you wan try am. Dem go catch you. Dem go catch you. And if dem catch you, you are in trouble inside this our country. Hey. All the people wey be say don get some kind plan. You know, we don dey tell them now, not today. Hey, so make una just do it, make una respect una self. Do wetin una suppose do. Then the second electoral offence, the one wey be say police draw ear tell everybody. I go draw my ear based on say make dem know say as the oga or Inspector General of Police dey talk am, he talk say make nobody, make nobody, even if you feel say maybe your mouth you get, you wan talk, you wan, no go announce election result o. You no be INEC chairman. The only person, the only person wey be say for inside this obodo Nigeria, when he tap microphone say kpi kpi kpi, he clear throat, everybody go keep quiet based on say he wan call election result. Na the INEC chairman, Professor Atahiru Jega. If your mama come born you well, maybe he come give you Atahiru, God come bless you, your surname come be Jega. For your mind, you come think say if you join your name and your surname together, you fit go do wetin Jega suppose do. You go enter trouble. All these messages wey dem dey send on top of social media, e no go, any result wey no come from Professor Atahiru Jega, that is, na offense o. Na dem be the, na the final bus stop be that. Na dem get the final say. Election go start, e finish. The result, who go announce? Na dem, INEC alone. No go, no go. Anyway, why, Chukwudi? Anyway, we still need to enlighten them. We still need to tell them. Una dey hear am o. Una dey hear am. Make una no talk say na this person win or na that person win. We no wan hear am o. Thank you. Hey, and on the third list, na, on this third list, this one I say you dey infringe on somebody's rights to do wetin? To vote. That is stopping other persons from voting. Who you be? Who are you to decide who to vote and who not to vote? Thank you. Tell them. It is not, no be your right. Shey na you give am thumbprint, na you give am the thumb wey you go take vote. Na you be constitution. Abi na you be im papa ni? Even if you be im papa, he has the right himself. The person don mature to say, "Yes, I wan vote." So that is it. You no get any right whatsoever to stop anybody to stop anybody. Because our constitution don talk am. Because I know say the only reason wetin fit dey prompt this kind thing na, you know na, if they don give tip say vote for this person, vote for this person, then they come see say e don dey change somehow, e don dey change somehow. You come say because of say this person no do wetin you want, for that reason you come go dey stop am from not voting. If hand catch you, they don come and release am. Make I no too laugh. Anyway, let's go on. Una don hear the third one. No go think say because you get chest or because you big or something, another person wan exercise im own right to vote, you come talk say you go stop am. Dem go catch you. No be if dem go catch you and you go sleep inside prison. I dey tell you. Then the fourth one na say, hey, The information wey dey the ballot paper, ballot paper na the paper wey dem go give you, say make you go vote. No go talk say, because maybe your neck long like giraffe, you don dey copy since primary school. If you look left like this, you dey see wetin the person dey write. If you look right, you see the person wey dey write. If you even look, if you even look straight, you fit see wetin dey happen for see the person wey dey the other side, the front front dey write. You go, you no need to. Yeah, you know that is the giraffe kind of, some people go stretch neck for Lagos, dem dey see wetin dey happen for Osun State. If you try am tomorrow, hey! Because the kind election wey we dey do na wetin people dey call secret ballot. Wetin be secret ballot? Secret ballot na say na the person and who he wan vote for, na him him sabi. Nothing, no be say you come dey look say, "Hey, hey, na this person he vote for." Na that person he vote for. Come dey announce am, come dey spread am. On what ground? What right do you have? Who you be? Who you be? Who you be? Who are you? If you try am, if you even think, those of una wey be say una don dey massage una neck, say una wan stretch am, dem go, you are in trouble. Chukwudi, see, you know wetin, I just like as we take address this matter. Because already, me, as me sef dey talk am, fear don even dey enter my own body. Hi. Not to talk of the people wey we dey tell. Because I know say the kind tension wey go dey na body right now, as they outline all these rule wey IG don release. Say, "Look o, these are it. These are the things wey dey on ground. If una commit any of this," see the gbege wey una go enter. As I dey like this, I never ever support say make dem do anybody anyhow. But based on all this rule wey we don dey give, this four wey we don set down, if you know say you no know wetin koboko dey do for body, try am, think am. No, koboko even small. They never give you punishment. E get some kind solid punishment wey they go give you. So that you go remember all your forefathers. You go remember their name. Na that time you go know say when monkey dey do like this, dey do like dey climb tree, na exercise. Na you don see monkey wey get big belle before? To climb tree for monkey na exercise. That's why dem dey get flat tummy. Try am tomorrow, you go enter trouble. Yes, and on the fifth list na being in possession of another person's voter's card. How e take concern you? How e take, you be Angel Gabriel? How e take, wait, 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 in the first place, na you go decide the person's fate? Na you go decide who the person wan vote for? Tell them. You be him papa, abi you be mama, abi you be him guardian? Tell them, Nku. Who are you to him? Tell them. I see the person no get the mental IQ, the mental this to say, "Yes, this is the person I wan vote for." So who are you to tell him, "Look, I want to be in possession of your voter's card"? Tell them, Nku. Why? Who are you? Tell them. Onye Kiwu, who are you? Speak Igbo, speak Igbo, make dem hear. Onye Kiwu, ta ló jẹ́? Thank you. Who are you to decide on somebody's fate? And what if that somebody's fate go change situation? Now you come dey tell am say, "No, I will be in possession." You be in guardian, you be in papa ni. Make I even add this one. If you think say your palm e too big, you fit hold two at the same time. Or you feel say you be Vincent Enyeama, you wan dey catch. No, you want to dey catch am, you understand? Or you think say you be Barcelona, you fit keep possession. You fit keep possession. You go enter trouble. If no be your own, no even touch am. In fact, if you see person PVC for here, begin dey run. You know, you see, don't give am how many meters space? 4 meters distance. Hey, hey, take am, take am backslide. If Nkubi, make we add this one. Just announce to any INEC official, say, "INEC officials, say if you go there, you get one voter's card wey dey there. You see, sir, give am space." You know wetin we go even add? No even call am voter's card. Put uncle before you call am. Say, "INEC official, I see uncle voter's card." Because that voter's card na senior, na respect, you must respect am. Then we go come go the sixth one. That na for, I go talk am for English, I go come break am down for Pidgin because e get the way when things go sound for English, e go be like say na greeting. This one, they talk say, "No disorderly behaviour at polling units." You know say e get the way you go talk am. When you hear am, "No disorderly behaviour at polling," you go talk say, "Ah, e dey talk am as e dey talk am say e dey twitch, say e dey, no make mistake. Anwa, anwa. Gị nwa ya nwa. Gị nọkọta try ya ya, nọkọta. Tó bá wulẹ̀ dánwò. Me, I even speak English. Don't dare it. Don't you dare. Don't dare. Don't you dare. Don't dare to say wetin. You say you wan do wetin? You wan go dey behave anyhow. You wan go dey behave anyhow. See, even if you be Hulk Hogan, Hulk Hogan wey dey turn green, even if you be Hulk Hogan, look, dem go, dem, You know say some people, dem go treat your fuck up. You know say some people, their nickname, the thing dey sweet them. Some people, maybe their nickname na Area Scatter. Area Scatter. Or Sunday Dagboru. Dagboru. You come, àìmọye wo, wàá dàrú ẹ̀rú ni wo, tọ́ bá dàrú, wàá dàrú ní ẹ̀wọ̀n, ẹ̀wọ̀n ló tún bá dàrú gbẹ̀yìn. Na there you go end am up. Nkubi, as you dey call ẹ̀wọ̀n, e come be like say the place no get address. Kirikiri. Kiri. Kuje. Mention am what, Kirikiri, e get address. If you get any plan, say you wan come polling center. Na there you wan come show your skin. Come dey say you wan carry out ballot box. You sabi fight. You sabi fight. Now you no go represent Nigeria for Olympics. Like me and you dey, na you because of this program, we don throw am to ourselves now. You sabi fight. You no go fight Floyd Mayweather or Manny Pacquiao. In fact, you come come for area talk say na there you wan do anyhow. Because we need to go on this quick break. We need to go on this quick break. When we come back, we will continue with the rest of the informate wey we get now. On top of wetin? On top of this election, Try am, try am. You go, they go catch you. No dare am. They will catch you. Welcome back to As E Dey Hot on top of the Chairman Television Station, Wazobia TV on top Star Times Channel 195. And today, we come decide say make we draw our ear, tell everybody as the Nigeria Police Force take talk about the 15 electoral offences wey be say if you commit am on the day of election, you go enter inside trouble. Based on say we no wan make person talk say, "We no know, we no hear, oh, dem no tell us." So we, As E Dey Hot and Wazobia TV, we dey tell una now. We don knack una with six. Nkubi, be like say we go quickly recap for those wey be say maybe dem no get am, dem no write am down. Exactly, because e dey very, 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 very important. The first one we talk, we say casting of vote twice or more. No, say make you no go do anything, say you dey cast votes once, more than one time. Because na only one turn we get. This one wey you go take cast am. No, another one you go take do wetin? Go take cast your vote. We come also talk say make nobody go announce election results. No be your business. The person wey go talk the results na the referee, the overall referee of INEC, Professor Atahiru Jega. And the third one na stopping other persons from voting. You no get the right to do wetin? To stop anybody from not carrying out im own voting right. And just as you no get any right to stop anybody, no be your business to know wetin dey inside, who person vote for, or wetin im carry out the action, because na secret ballot and na the person business to do wetin im suppose do. And the fifth one, you no get the right to do wetin? To dey in possession of another person's wetin? Another person's voter's card. You no get the right at all. If you think say you don carry plenty weight too much and you wan begin test your power, no be for where dem dey vote you go try am tomorrow. So if you behave anyhow, if you Anyhow go also behave you. You will receive anyhow. Anyhow we behave you. So na there we stop. Make we come go to the seventh one. The seventh one talk say, look, no canvassing for vote. Some people go think say na canvas. So tell them make dem hear. No be canvas wey you take run, wey you take do Usain Bolt. They say, hey, hey, hey. No be am o. No canvassing for vote. No go dey talk say, hey, oh, see my people, vote for this person. Hey, vote for this person. Hey, people, vote for that person. Give one and one. This one and one, you feel like say e dey too soft. If you hire am, dare am. I no go need to talk again. No just talk say you dey try do wetin, dey campaign, no dey canvass, dey try do wetin. Oh, what right do you have? Who are you? Who are you? Why you go dey, are you a conductor? What are you? Wetin you dey, What are you? Wetin? What is that? What's wrong with you? What's wrong with you? You try it. Try am. Oh. Try it. Then the eighth one, the eighth one, I say, make you no go there, go dey shout, say, hey, na this party, na that party. No be market. Na where dem dey vote. So respect yourself. Just go there. In fact, because of say, e be like say we go just sing Ariwo Kò Sí, make dem understand wetin we mean. You understand? Yes. Make dem know. So no shouting of parties, no shouting. No just shout. Hey, na we be this, na we be that. See them there, see them. Na we be this. We don come out. Make una see us. In fact, when you wake up for your house, just carry your two hand, cover your mouth like, hey, reach polling center. If not because of say freedom of movement and freedom, say person get right to himself, I for just say make we just wait. Make dem carry clip. Make dem clip their mouth. Don't even talk to anybody. Dem fit use clip now. Just go, join your line, do your thing, follow the line. Once you reach your turn, vote. Shikena. Simple. Shikena. And then this ninth one we wan mention. This one dey very, very sensitive and very, very important part. Very, very, very important. No wielding of guns, sticks, stones, or any weapon at all. No carry anything. No carry anything. At all. Abeg. Ayi na yo na yo. We dey beg na, beg ẹ jọ̀ọ́. Make una know say una wan carry anything. Wetin una wan carry am? Na gun una wan take go vote? Abi na stick? Abi na weapon? Wetin una need am for? No be for una to just do wetin, go there, do na wetin, go na house, and if una say una wan stay, as in, make una do wetin, make una dey far from this thing. Say, okay, oh, make una quiet. Wetin wan invite guns and sticks? On what ground? You be hunter? Even if you be hunter, say you no know where bush dey. Where dem dey? Thank you. Na wetin I wan even talk. You no know where bush dey? Na bush meat, na bush meat, na bush meat you dey go election center go do. Try am. You try am, you go see. Guns wey pass you go, hey. Guns wey pass you, eh? Kirikiri. No be even kiri. I say, just make me say, "Hey, wait dem." You just see them. As they bring out one, 5 or 10 or 20 fit dey face you. Then that time you go know say wetin we dey talk about, it is a very serious matter. Thank you. Then the ninth one, I say, Oyibo people talk say no loitering, no loitering or walking about. Why you dey go? The 10th one, the 10th one. Na the 10th one be that. Oh, the 10th one, 10th one. No loitering or waka waka about. Why you go go where dem dey vote? Begin dey to loiter na to say you just stand there. You just stand like say you no get business. You come there, come park. Na from this loitering you go, wahala dey start now. Thank you. You go just dey say, "Jam, make we dey see am." Make we dey see am, make we dey see am. And this one na for all those people wey be say maybe when dem dey university, dem dey go dey stand for female hostel. E don dey their body to go dey block people. No be say you get anybody wey you wan go see, just say, maybe you go just dey check out all the girls wey dey come out from their hostel. Stay there, go under tree or love garden. Dey block girls. If you try am tomorrow, you are in trouble. You just go election center. It's a good thing say our police force dem get eyes. Eagle eyes. Very sharp eyes. Eagle eyes. Eagle eyes. So you see, even as dem dey see here, they see wetin dey happen for their back. They are seeing everything. That is the, what I will not say. Omniscient. That is the, they see everything. They go see everything. And once they see, then they arrange, then they package anybody wey do wetin wey feel say e dey smart. Then the 11th one na no use of siren. Are you an ambulance? What do you need it for? What do you need it for? Shey na they call for emergency somewhere, say, me na come, wait, what do you need? You be fire service? What are you? Why, wetin you dey blow siren up and down for? Why will it be disturbing the public? Why are you blowing siren? Why are you blowing siren? Public noises everywhere. Say you want, who, what is that? Why are you blowing siren? Eh, what is that? In fact, no even use your mouth. Do woo, woo, no try, even Chukwudi, why would they even talk? E get the way wey be say some people go cough. E get the way wey your cough go sound. If e sound like siren, dem hold you. They go hold you. So if you know say you get cough, like this kind of E get you, you dey cough, you dey cough like who wan start power bike. Dem go hold you. No siren at all, no noise at all, at all, nothing. Try am, they will hold you. Me and Nkubi here, we go sit down there like we go endorse am. That is it. We don dey endorse am already. No try am. We don dey endorse am. Dem go catch you. No dare am. For this country. No try am. You want any way wey, if you come like this, we come like this, we hold you. Dem give you license to carry siren. Why will you carry, why go dey carry siren? Who give you the license? You dey blow, you dey, What is that? You are blowing siren. You are blowing siren. Why will you be blowing siren? I don't even vex. No vex, no. I don't vex. No vex.